Сэрии кэмин оҕото Кэпсээн Сүөкүлэ эмээхсин син сааһырда, быйыл 83 хаарын улларда. Саас ылан истэҕин аайы ааспыт олоҕун эргитэ санаан, ол быдан кэмнэр улаҕаларыгар тиийтэлээн кэлэр идэлэннэ. Кини соҕотоҕун олорто ыраатта. Оҕонньоро сэриигэ ылбыт баастара соллорҕоон, Улуу Кыайыытын 50 сылын бэлиэтээһиҥҥэ киһи өйөөн, нэһиилэ сылдьаахтаан баран, ол сайыныгар бу дойдуттан букатыннаахтык бараахтаабыта. Оҕолор көмүс ньээкэ уйаларыттан көппүттэрэ быданнаата, бэйэлэрэ туһунан ыал-күүс буолан, атын улуустарга күтүөт-кийиит буолан олороллор. Уочаратынан кэлэн ол-бу үлэтин өрө тардан бараллар. «Биһигини кытта барыс, талбыт оҕоҕор олор» дииллэр да, ийэлэрэ төрүкү буолуммат. «Бу удьарабыттан ханна да барбаппын, кыанарым тухары бэйэм олорон көрөрүм ордук. Ол ыал муннугар табыллан олоруом эрэ, олорумуом эрэ, киһи илиитин атаҕын манаһартан ордук куһаҕан суох дииллэр» диэн тыллаах. Кырдьык, билиҥҥитэ син этэҥҥэ сылдьаар, дьиэ эргиннээҕи иппэй-туппай үлэтин баҕас аньыыны дьоҥҥо сыҥаламмакка үлэлэнэн кэллэ. Бэл, кыһынын хаарын да бэйэтэ күрдьүнэн, мууһун бэйэтэ киллэринэн кэллэ. Урут биэнньэр оҕолор маһынан дьиэлэрэ оттулларын саҕана биирдэ эмэтэ кэлэн «Сэрии бэтэрээнигэр көмөлөһө кэллибит» диэн субуотунньуктаан абырааччылар. Кэлиҥҥи икки сылга ыаллара оҕолоро Баанньалаах Куола «Эбээ Сүөкүлэ, харчыга хаар түһэттэрэҕин дуо?» Эбэтэр «Хортуоскаҥ сирин тыһыынча сокуобайга алдьатан биэрэбит дуо?» диэн өрөкөччүһэн киирээччилэр. Сүөкүлэ ол хаһан бириэмэтигэр кэлэн, үлэлээн-хамнаан, дьаһайан-дьапсайан барар оҕолорун кэтэһиэй? Саатар эрэ, аныгы үйэ оҕолорун этиилэрин үөрүүнэн ылынара. Быйыл эмиэ кэлэн оҕуруотун сирин алдьатар инилэр диэн эрэх-турах санана сылдьар. Сүөкүлэ Бэйэтэ бу кэлин сэрии кэмин оҕотун аатын ылла уонна онтон оҕонньорунан сэрии огдообото да буоллаҕа. Һыы, сэрии кэмин оҕото. Сүөкүлэ кыыс сэрии ыар сылларыгар дьиэҕэ соҕотоҕун хааларын өйдүүр. Ийэтэ убайыныын холкуос үлэтигэр бараллара. Ийэтэ кыыһын мээнэ баран хаалыа диэн «Тыатааҕы кэлиэ, дьиэҕиттэн онно-манна бараайаҕын» диэн сэрэппититтэн кыыс ырааппакка, тула өттүн көрүнэ-көрүнэ мас сыыһын хомуйан күннээҕи үлэтин толороро. Эриэн торбос ыстааннаах, тырыттыбыт ырбаахылаах, арбайбыт баттахтаах кыыс тэһийбэккэ төттөрү-таары киирэн-тахсан балаҕанын аанын хаахынатан да биэрээхтиирэ. Кинилэр балаҕаннарыттан бурдук ыһар сонуок субу нэлэһийэ сытара. Арҕаа өтөххө олорор Охоноон булуугунан сир тиэрэ сылдьан Сүөкүлэни хараҕын далыгай таба көрдөҕүнэ «Тарбыйаҕыстан! Торбозустаан!» диэн найаанныыра. Кыыс ол иһин кинини абааһы көрөрө, күлүү гынарыттан саатан дьиэҕэ хааттаран эрэйдэнэрэ. Ийэтэ бурдук быыһыгар үүнэр хаптаҕай сиэмэлээх сыыс оту тарыыһаны тардан, хап-хара хааһыны буһаран хаалларбытын тимир миискэттэн лобуой эбиэй мас хамыйаҕынан аһыҥас амтаннааҕын аахсыбакка аччыга бэрт буолан аҕыйахта уобалаан кэбиһэрэ. Силигин ситэрэн туос тордуйатыгар алтан чаанньыктан тымныы ууну куттан уй иһин киэптэтэрэ. Син топпук курдук буолара. Ийэтэ хаһан кэлэллэрин кэтэһэн да биэрээхтиирэ. Кинилэргэ дьон-сэргэ дэҥҥэ сылдьар быһыылааҕа. Баҕар ол да иһин буолуо, ким эмэ кэллэҕинэ кутталыттан оһох кэннигэр түһэрин өйдүүр. Биирдэ мап-мааны таҥастаах, кубархай хааннаах Аана диэн ааттаах эдэр дьахтар Туох эрэ наадаҕа кэлбитигэр, кыыс абааһыны көрбүттээҕэр түргэнник быыһанар сиригэр оһоҕун кэннигэр дьылыс гынан хаалбыта. Аана ийэтинээн тугу кэпсэппиттэрин өйдөөбөт. Арай өйдөөн хаалта диэн Аана кыыс санаарҕаабыт улахан хап-хара харахтарын хойуу куламаннара ардыгар үөрүүлээхтик тэрбэс гынан тырым уоттаналларын, маҥан тэбис-тэҥ тиистэрэ кэчигирээн кэрэлэнэн көстөллөрүн Аана кыыс үчүгэйиин, кини курдук буолбут киһи диэн ымсыыра санаабыттаах. Сотору Аана кыыс эдэркээн сааһыгар сэллик ыарыттан өлбүт дэһиспиттэрэ. «Ол сэллик диэн туох ыарыный?» диэбитигэр ийэтэ Күлүүнэ: «Саҥарба, тоойуом куһаҕаны, тыҥатын сиэппит, хаарыан кыыс» диэбитэ уонна саҥата суох биир сири көрөн соҥуйан олорбута. Аана таптыыр киһитэ Спиридиэн маҥнайгы хомуурга сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Кини ол барарыгар Сүөкүлэ дьонугар бырастыылаһа кэлбитин, дьиэтин ааныгар уун-утары көрсүбүттээх. Онно элэкис көрдөҕүнэ Спиридиэн сирэйэ-хараҕа хайдах эрэ салбаҕырбыт, күлүгүрбүт курдуга. Сүөкүлэ дьиэтигэр киирээт, «Эһиги Испирдиэни күлэ үөрэ сылдьар киһи диэбиккит, отой да күлбэт эбит дии» диэбитигэр дьоно дьиэс-куос туттубуттарын өйдүүр. Онтон ийэтэ «Тоойуом, мээнэ тыллаама, сэриигэ бараары бырастыылаһа киирбит киһи күлэрэ-үөрэрэ кэлиэ дуо? Эй, туох-туох буолаахтыыр, этэҥҥэ эрэ сырыттар» диэбитэ. Аччыктааһын, сут-кураан дьыллар буолан хоргуйан өлүү күн аайы тахсара. Ийэлэрэ Чыһыгырай Ыстапааннаахтан сүөһү тириитэ аҕалан, хатаран, үрэн, кыһыахтаан, ол субатын сиэн үссэнэллэрэ. Имии имитэн бурдук соломотун күлүнэн сотон саара оҥороро. Сүөкүлэ киһи баара холлуо дуо, талкы баһыгар олорон тириини угааччы оҕо буолара, убайа Уйбаанчык талкылыыра. Дьэ туһугар ыарахан үлэтэ, ама да ааспытын иһин. Тирии имиттэрбит ыаллара дьоҕойон да буоллар бурдук, чэй, табах бэрсэллэрэ. Чугастааҕы ыаллар балык сииллэрэ да бэрсибэт этилэр. Бадаҕа, аччыктааһын дьону кэрээннэриттэн таһаарбыт курдуга. Өкүлүүнэ аймаҕа дьахтар Оппуруос кинилэргэ кэлэ сылдьан, дьукаах олорор ыаллара Молукус Бүөтүрүдээх балык буһарынан сиэри гыннахтарына кинилэри таһырдьа үүрэллэрин туһунан ытыы-ытыы кэпсээбиттээх. Арай 5 саастаах кыра кыыстарын Кээтиини сүрүргээн да буолуо үүрбэттэр эбит. Оҕо эрэйдээх аччыктаан, иҥсэрэн остуолга кэлээри гыннаҕына, үлтү күргүйдээн чугаһаппаттара үһү. Дьиэлээхтэр аһаан туран бардахтарына эрэ, кинилэр сиэбит уҥуохтара өрөһөлөнө сытарын минньигэстик оборо-оборо сиэн абыранаахтыыр эбит. Бэрэҕэ олорор сэриигэ баран өлбүт Дайыла Силиипэп огдообото Татыйаас барахсан оҕотун кытта хоонньоһо сытан хоргуйан бараахтаабыттар. Дьукаахтара хоноонноох кыайан дьаһайар кыахтара суох буолан, сир ирдэҕинэ дьаһайыахпыт диэн таһынааҕы лаабыска таһаарбыттар. Татыйаас уончалаах уола Сааба хас таһырдьа таҕыстаҕын аайы хараҕа дьолточчу иһиэр диэри ытаан муҥнаммыт. Сотору кинилэр дьоллоругар өтөхтөрүн сэнии ыалларын кырдьаҕаһа Данила оҕонньор таҥаралаан, оҕонньору кытта Татыйаастарын төннүбүт оҕотунуун бииргэ дьаһайбыт сурахтаахтара. Сүөкүлэ кыайыы буолбутун үчүгэйдик өйдүүр. Дьон бары санаалара кэлбитэ үөрбүтэ сүрдээх этэ, ытаһыы, соҥоһуу да ханна барыай, ол эрэн бэйэ-бэйэни эҕэрдэлэһии, куустуһуу, сыллаһыы элбэх этэ. Кыайыы ыһыаҕа диэн холкуостаахтар ыһыах тэрээһинигэр биир киһи курдук туруммуттара. Ийэтэ Өкүлүүнэ кымыстыы барарыгар кинини хоту өтөххө Харытыайдаахха илдьэ кэлбитэ. Хас да чукаах оҕолордуун иһирдьэнэн-таһырдьанан оонньуу, көр-нар бөҕөтүн оройуттан туппуттара. Харытыай уола Баһылайы Сүөкүлэ Дуунньа кыыстыын моҕотой эриэнин курдук күлтүллүбүт баттаҕын көрө-көрө «Хабах! Хабах!» дии-дии хос ааттыы-ааттыы эккирэттэҕин аайы куота көтө сылдьыбыттара. Ол сылдьан өлүү түбэлтэлээх Баһылайдара иһин тутта-тутта Биир кэмҥэ бүк-тах түһэн устунан ыалдьан хаалта. Дьэ ити солуута суох мэниктээҥҥит диэн оҕолору улахан дьонтон мөҕүллэн, саҥата суох биллэрик ороҥҥо сукуллан олорбуттарын өйдүүр. Дьиэ иһэ чуумпуран, улахан дьон ботуру сибигинэһэллэриттэн сылыктаатахха, оҕо улаханнык ыалдьыбыт быһыылааҕа. Баһылай ийэтэ Харытыай оҕотун төбөтүн имэрийэ олорон, эмискэ мээнэ-мээнэ саҥарталаан иһэн мэнэрийэн ыһыллан турбута. Оҕолор да улахан да дьон куттанан кутуйах иинин кэҥэппиттэрэ. Сөҕүөхтэрин иһин, аны дьиэҕэ баар биэс дьахтар бары тыстарын таһына-таһына үтүктүспүт курдук мэнэрийэн ыһыллан турбуттара. Ама да ааспытын иһин, дьэ дьулаан көстүү этэ. Ити үлүгэртэн Сүөкүлэлээх Дуунньа уонна өссө икки-үс илбириспит дьукаах оҕолор бааллара часкыспытынан бары таһырдьа ойбуттара. Төһө өр ол курдук ампаар кэннигэр олоруохтара эбитэ буолла, хата кинилэр дьоллоругар сотору ыһыах бэлэмигэр сылдьар хас да дьахтары кытта Сүөкүлэ ийэтэ Өкүлүүнэ тиийэн кэлбитэ. Кэлбит дьоннуун бары дьиэҕэ суулаһан киирбиттэрэ. Дьахталлар баттахтара арбаһан, көрүөхтэн эрэ сүөргү дьүһүннэнэн олороллоро. Сыыйа-баайа уоскуйа быһыытыйан, силлээн-хаахтаан арыычча дьэ бэттэх кэлбиттэрэ. Арай Баһылай уол ыарыытын тииһигэ бэргээн, биир кэм үлүгүнэйэр мээрик буола сытара. Уокка ас кээһэн, кэҥэрдии сыта таһааран улахан дьон «Дьаакыбы ыҥыран көрүү көрдөрүөххэ» дэспиттэрэ. Сүөкүлэ сылайан Дьаакыбы кэтэспэккэ ийэтин сылаас хоонньугар утуйан хаалбыт этэ. Төһөҕө эбитэ буолла, ийэтэ уһугуннарбытыгар көрбүтэ, Дьаакыптара сиргэ олороро. Оттон эмискэ баайа улахан баайы киһи ойон туран «Иэчэхпэр диэри хара буорга батылыннарбын» диэбитигэр хайа эрэ кыра оҕо тааммаралаабыта. Дьиэҕэ баар дьон «Көрүҥ-көрүҥ, ол барда, сундуук кэннигэр түстэ, ити, ити сылдьар, кугас аттахтаах» дииллэрин истэ-истэ Сүөкүлэ куттанан, суорҕанын саба бүрүммүтүн өйдүүр. Дьаакыптара тэлэкэччийэ сылдьан дьиэһинэҕэ таҥаһы-сабы, бөҕү-сыыһы үлтү ытыйан будурбаннаан баран «Дьэ туттум!» диэбитинэн таһырдьа ыстаммыта. Киһилэрэ өтөр буолбакка ойон киирэн «Үтэйдим, оҕоҕут аны үс хонугунан үтүөрүөҕэ» диэбитигэр дьон үөрэн чэпчээбиттии өрө тыыммыттара. Оннук эрэ буоллун дэсиһэн дьэ куочамаан буолан, саҥа-иҥэ хойдон чэйдиир түбүгэр түспүттэрэ. Эппитин курдук Баһылай уол үс хонугунан бэттэх кэлбит сураҕа иһиллибитэ. Нөҥүө күнүгэр ааттаах ыһыах ыһыллыбыта. Олус да дэлэччи буолбатар лэппиэскэ, эт сиэбиттэрэ, кымыс испиттэрэ. Эр дьон, оҕолор атах оонньоон, тустан, мас тардыһан, өтөр-наар буолбатах күөн күрэс манна буолбута. Хойукка диэри үҥкүү тылын этээччи Араанньы Сүөдэр кылыһахтаах куолаһа тэптэн туран дьиэрэһийбитэ. Сэрии бүтээтин утаа сураҕа сүппүт сүтүктээхтэр айан аартыгын диэкиттэн харахтара арахпат буолбута. Сэлликтээн өлбүт Аана кыыс Испирдиэнэ эргиллибэтэҕэ. Дьэ ити курдук саҥардыы олоҕу олоруохтаах эдэркээн дьон итинник кэрэгэй дьылҕаламмыттара. Оттон ол кырыктаах сэрииттэн дойдуларыгар тыыннаах эргийбит биир эмэ киһи баар эбит да буоллаҕына сооккор, доҕолоҥ, киһи аҥара буолан кэлээхтээбиттэрэ. Арай Туутук Уйбаан араанньыта суох кэлбитэ. Кини дьиэтигэр икки хоноот, икки оҕотун хаалларан, ньылбараҥ харахтаах Өрүүнэтин утаппытынан, түөрт көстөөх Тумул нэһилиэгэр Мааны Мааппа диэн уруккуттан да хонор-өрүүр дьахтарыгар арахсан баран хаалбыта. Ойоҕо эрин ыытымаары сүүрэ сылдьар уол оҕотун көтөҕөн ылан, киһитэ сээкэйин уктубут ботуоҥкатын үрдүгэр балбаччы олордон кэбиспит. Киһитэ ымыттан да көрбөккө Сүөккэ оҕотун халбарыччы анньан баран малын ылан саҥата-саҥата суох тахсан барбыт. Эрэ суох аҥардас хаалбыт дьахтар олох иэдэйиэххэ хата, бэйэлэрин аймахтарын үчүгэйдик айахтарын үчүгэйдик көрүнэн олорор Балааҕыйа эмээхсиннээххэ дьукаахтаһан, холкуос бүппэт үлэтин быыһыгар хотоннорун хотонноон, дьиэһиттээн, кыыстаах уолун сут-кураан дьыллар содулларыттан этэҥҥэ тыыннаах хааллартаабыта. Олох диэн дьэ итинник уустук буолар эбит ээ, биир кэм киһи баҕатын курдук буолбат эбит диэн Өрүүнэ Сүөкүлэлээххэ кэлэ сылдьан курутуйа кэпсээбитин кыракый кыыс умнубаттык өйдөөн хаалбыта. Оҕолору оскуолаҕа ылыы испииһэгэр Сүөкүлэни эмиэ суруйбуттара. Хас сарсыарда аайы эрдэ туран, хас да биэрэстэлээх сиргэ таҥаһа-саба мөлтөх оҕо үөрэнэ барыы туспа кыһалҕа этэ. Аргыс оҕолоро киниттэн улахан буолан түргэнник хаамаллара. Олортон хаалсымаары сүүрэр-хаамар икки ардынан саппарыйара, ардыгар ытыыра даҕаны, киниэхэ ким да кыһаммата. Тэтэрээт, кинигэ тиийбэт, суруйар тэриллэрэ тамылҕан талах буолара. Учууталлара Мария Николаевна төһө эмит үөрэтэ, быһаара сатыырын үрдүнэн кыракый Сүөкүлэ үөрэҕи кыайан ылымматаҕа. Төрүт хаан үөрэҕи кыайыа суох диэн уураппыт сурахтарын истэн, хомойуохтааҕар хата үөрбүттэрэ. Дьоно да тоҕо уураттыгыт диэн иирсэ-баайса барбатахтара. Хата төттөрүтүн ийэтэ үөрэҕэ да суох да буолларбыт, син киһи буолан буору бааһырдан сылдьабыт. Ол үөрэҕи батыстаххына, нуорайдар кыыстарын курдук соҕуруу баран онно хаалан хаалыаҥ этэ. Бырайы бардаххына кырдьар сааспытыгар биһини ким көрөр-харайар диэбитэ. Сүөкүлэ кыыс ийэтин батан, үлэһит хоһуун дьахтар буола улааппыта. Холкуос бары үлэтигэр кыайыгас буолан хайҕалга сылдьыбыта. Саҥа тутуллар оскуола, кулууп, дьиэ бэрэбинэтин оҕуһунан таһыспыта. Дояркалаабыта. Сайынын этэрбэһин уллуҥа тырыттан түһүөр диэри өрүс уҥуор да тахсан оттоспута. Уокка оттуллар долгучуоҕу да бэлэмнэһэрэ. Ол сылдьан киниттэн Сүүрбэччэ сыл аҕа Миитэрэй диэн сэрииттэн бааһыран кэлбит ыскылаатчыт киһи иҥээҥнэһэ сатыырын сүрэҕинэн сэрэйэрэ. Кыыс урут кими эмит кытта таптаһыахтааҕар буолах айахтатан кэпсэтэриттэн саатар этэ. Ити биллэ-биллибэт долгунурар кугас баттахтаах, санаарҕаабыт киэҥ сэһэркэй харахтаах, үрдүк уҥуохтаах киһини көрдөр эрэ тоҕо эрэ имэ тэтэрэ түһэрэрин, долгуйарын билинэрэ. Ол эрээри мэлдьи куота көтө сылдьара. Кини урут ойохтоно сылдьыбытын оҕолордооҕун билэрэ. Биир үтүө күн аҕатынан чугас аймаҕа Маарыйа эмээхсин киниэхэ сайылыкка анаан-минээн хоноһолуу кэлбитэ. Кини сырдык, ыраас сэбэрэлээх, күөх харахтаах, төрдүгэр нуучча баара үһү. Сиидэс былаатын бобуонньуктуу бааммыт ойуулаах хараҥа халадаай ырбаахытын таһынан чараас холтууннаах, чараас саары этэрбэстэ тоҥоноҕор баар кыра туойуһугар арыылаах алаадьы кэһиилэнэн кэлбит этэ. Маарыйа Сүөкүлэни кытта остуол уҥуор-маҥаар өттүгэр атах тапсан олорон, итии хойуу үүттээх чэй иһэн сыпсырыйа-сыпсырыйа, дьиэ эргиннээҕи сонуну кэпсээн-ипсээн чаҕарыйарын быыһыгар Сүөкүлэни тупсубутун, үлэһитин хайгыыр. «Хотуой, Сүөкүлээ, мин эйиэхэ Миитэрэй барахсан илдьитигэр анаан-минээн туох дииргин истээри кэллим ээ» Маарыйа эмээхсин куолаһын кыччатан куомуннаах киһилии сипсийбитэ. Итини эрэ истиэм диэбэтэх кыыс сирэйэ чоххо баттаабыт курдук кытарар гына түспүтэ, сүрэҕэ битиргэччи тэппитэ бэл кулгааҕар кытта иһиллэргэ дылы гыммыта. Эдьиийэ Сүөкүлэ долгуйбутун билбэтэх курдук туттубута. Миитэрэй төһө да сэрии сиидэлээтэр, үлэтинэн-хамнаһынан дьоҥҥо сирдэрбэт. Билигин да дьоло тартаҕына биир кыыс оҕону баҕас кырытыннарар киһи. Сүөкүлээ, Миитэрэй эйигин атын дьахталлартан оруу көрөр эбит ээ. Балтыҥ санаатын бил диэбитигэр дьиэбин-уоппун биир хонукка хаалларан сиэлэн хааман кэлбиппин оҕом сылдьыбыт сырыыбын сыыска-буорга бырахпат инигин диэбитэ. Сүөкүлэ туох диэн эппиэттээҕин билбэккэ муна этэн олорорун көрөн Маарыйа аа-дьуо кимэн киириитин салгыы олорбута. Көр эрэ, бу миигин эдэр эрдэхпинэ тоҕус киһи ыыттара сылдьыбыта ээ. Уола хаан бэртэрэ, кыанар да ыаллар оҕолоро бааллара. Ону сэгэриэм, дьэ дьылҕа ыйаах чаас диэн баар буоллаҕына баар буолар эбит ээ, сирин ыыталыыр этим. Булан-булан миигиттэн төһө маҕа саастаах бэйэм дойдум киһитигэр таакайан хаалбыт киһиэхэ эргэ барбытым. Бүтэй аанын аһан киирэн иһэрин көрөөт да сөбүлүү көрбүтүм. Хайа, итиччэ үлүгэр оҕо-уруу төрүүр ыйааҕар сэгэриэм. Оттон ити Миитэрэй төрүкү сымнаҕас майгылаах эрэйдээх, таптаабыккынан хотун буолан олоруоҥ этэ дии саныыбын, сарсыҥҥа диэри толкуйдан, хата тахсан ыһыам этэ диэн баран эдьиийэ эмээхсин күлэн сэгэйбитэ. Сүөкүлэ ити курдук Миитэрэйигэр эргэ баран оҕо-уруу төрөтөн, ыал буолан дьон сиэринэн олорбуттара. Сталинград блокадатыгар Миитэрэй сэнэрээт үлтү тэбэн иккиһин улаханнык бааһырбыта. Кинини өллө диэн өлбүт дьону кытта кэккэлэһиннэрэ сытыарбыттарын олох олоруох быатыгар байыаннай быраас пульсун тутан бэрэбиэркэлээн баран, бу киһини санчааска илдьиҥ, тыыннаах диэн госпиталга илдьэн эмтииллэр. Улаханнык контузияланан, сатаан да саҥатын саҥарбат киһи дойдутугар кэлэн эмтэнэн-томтонон, дьэ киһилии саҥарар-иҥэрэр буолар. Кини сэриилээх киинэни олох көрүөн баҕарбат этэ. Этинэн-хаанынан чахчы билбит алдьархайын, сырхам бааһын хадыырытыннарыан баҕарбатаҕа чуолкай. Кини сүөкүлэтинээн биир да киҥир-хаҥыр тылы саҥарсыбат этилэр. Айака да диэн тылы туттубакка сылдьаахтаан, сэрииттэн ылбыт баастара соллурҕаан, бу дойдуттан бараахтаабыта. Сүөкүлэ гааһын оһоҕор чаанньыгын саҥардыы уураатын кытта дьиэтин аанын тэлэччи аһыллаатын кытта биэс-алта оҕо дьиэ ортото биирдэ баар буола оҕустулар. Эмээхсин киирбит оҕолортон ыалларын оҕолорун Баанньалаах куолан эрэ биллэ. Хайа тоҕойдорум туохха кэллигит? Хортуоскам сирин алдьата дуо, бээрэ, Баанньам, Куолам уонна кимнээх оҕолоро эбиккит буолла? диэн Сүөкүлэ үчүгэйдик көрөөрү сиэбиттэн эрэһиинэ быалаах ачыкытын хостоото. Дорообо, Фекла Иванова, бүөһэ волонтердар кэллибит ээ. Хортуоскаҥ сирин алдьата? диэн биир сытыы-хотуу кыра уҥуохтаах кыыс. Ээ, дорооболоруҥ, дорооболоруҥ, ыччайдаа, оҕолорбор сирбин алдьаттаран бөҕө буоллаҕа дии. Ол гынан баран, ити биэнсийэм харчытын дуома, оҕолорбор, сиэннэрбэр ыытаммын билигин суох. Сотору кэлэр ини, ол кэллэҕинэ кэлээриҥ. Хата олорон саакайда саһарга, диэн баран Сүөкүлэ оҕолоро олордоор дьыбаанын дьэккыйда. Өйдөөбөтүбүт ээ, туох пенсиятын харчытын эттиҥ? Били сытыы кыс ыйытан баран иһэр сэрэйдэ быһыылаах, Баанньалааҕы кынчарыйда. Уолаттар кыбыстан тугу да саҥарбакка бэйэ-бэйэлэрин көрсөн ыллылар. Ээ ити Баанньалаах Куола сэгэрдэрим икки куруук көмөлөһөн абырыыллар ээ, ол иһин оҕолорбор кыра харчы төлөөччүбүн. Хайа, үлэ төлөбүрдээҕэ үчүгэй, бу сыана ыарыы турар кэмигэр. Бу нэһилиэкпин маҕаһыыннара иэс биэрбэттэрэ буоллар бары да холоон буолуо этибит диэн эмээхсин өссө да элбэх этиэх киһини били кыыс быһа түстэ. Фекла Ивановна, ол урут оннук этэ, бу да уолаттар отой суобастара суоҕа тоҕун сүрэй. Буолаары буолан сирии ветераннар огдооботугар, сирии кимин оҕотугар харчыгын үлээбиттэр. Билигин Россия президенэ Владимир Владимирович Путин волонтерство сыла диэн биллэрбитэй. Ол иһин биһиги эмиэ оскуолабыт иһинэн волонтерскай хамсааһын тэрийдибит ээ. Онон буор босхо нэһилиэкпит кыаммат араҥатыгар көмөлөһөр соруктаахпыт. Чэ, тахсыаҕыҥ, диэбитинэн били кыыс оҕолорун батыһыннарбытынан таһырдьа ыйда. Ээ, буолаахтыа, чэ оҕолорум барахсаттар, оттон оннук буоллаҕына оннук буоллаҕа, диидэ эмээхсин өмүттэн хаалан биир сиргэ тэпсэҥнээн ылла. Онтон тэһийбэтэх быһыынан оҕуруота көстөр түннүгэр тиийэн оҕолор үлэлии сылдьалларын иһигэр эмиэ да хайгыы, эмиэ да ымманыйа саҥата суох көрөн турда. Автор Прокопьева Наталья Трофимовна Алгыстаах Сарыала. Бүлүү, Бороҕон.